Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Мин аатым Кира Федорова. ХИФУ иһинэн Сэргэлээх школа лаборатория иккис Г кылааһын үөрэнээччитэбин. Мин ыллыырбын олус сөбүлүүбүн, ол иһин эһиэхэ ырыа туһунан кэпсиэм. Кыра эрдэхпиттэн ырыаны сэҥээрэрим. Ийэм этэринэн, маҥнайгыбын дьоҥҥо биир саастаахпар бэйэм да тылбынан буоллар саҥарыам инниттэн ыллаабыт үһүбүн. Ырыа киһи өйүн олус сайыннарар. Тоҕо диэтэргин ыллыыр киһи ырыа тылын эрэ буолбакка, мелодиятыгар сөп түбэһэр гына ханан уһатан эбэтэр кылгатан, ханан түргэтэтэн эбэтэр бытаартан биэрэри барытын сатыахтаах, билиэхтээх, өйүгэр тута сылдьыахтаах. Оччоҕо эрэ ырыа киэргэйэр, бэйэтэ туспа дьүһүннэнэр. Уонна мин саныахпар, ырыа киһиэхэ олус кэрэтик дьайар. Онон, күндү доҕоттор, бары ырыа аргыстаах олоруоҕуҥ. Болҕомтоҕут иһин махтал! Подпискаланаргытын умнумаҥ, сөбүлээбит буоллаххытына лайкта баттаан, көрсүөххэ.